Parlamentu Nasionál sei submete proposta orsamentu retifikativu 2026 ba Prezidente Repúblika iha sesta-feira semana ne'e hodi promulga. Kuarta-feira ne'e Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun C ne'ebé trata asuntu finansas públika marka audiénsia públika ho Ministériu Finansas, hodi aprova redasaun finál kona-ba lei alterasaun númeru 31/6/3A, alterasaun dahuluk lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, orsamentu retifikativu 2026. Portantu, Komisaun C submete ona ba Prezidente Parlamentu Nasionál hodi haree fila fali proposta orsamentu retifikativu ne'e, molok submete ba Prezidente Repúblika atu promulga. Antes media liu, ita halo ona aprovasaun finál globál ba orsamentu retifikativu nian. Maibé durante diskusaun, tanba ne'e mak ohin Komisaun C ami halo aprovasaun redasaun finál. Orsida kedas ami sei haruka ba Prezidente Parlamentu para bele haruka ba Prezidente da Repúblika hodi halo aprovasaun husi parte ne'ebá hotu, depois sei publika iha jornál. Enkuantu tékniku husi parte rua, Ministériu Finansas ho Parlamentu Nasionál, servisu hamutuk hodi haree fila fali ajustamentu kona-ba orsamentu retifikativu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ona iha redasaun finál. Sin, komisaun ita-boot sira akompaña horisehik, depois de aprovasaun orsamentu retifikativu, normalmente tékniku sira sei servisu hamutuk, tékniku Ministériu Finansas nian, tékniku Parlamentu Nasionál, no mós komisaun sira sei servisu hamutuk, atu haree fila fali ajustamentu sira ne'ebé maka horisehik ita aprovasaun, depois halo sai hanesan redasaun finál. Ne'e orsida kompeténsia Parlamentu nian, ne'e mas kalendáriu Parlamentu parese dia 5. Ne'e kalendáriu Parlamentu. No iha proposta orsamentu retifikativu 2026, ho montante millaun 271 ne'e, Governu Timor-Leste prevee medida hitu ne'ebé foka liu ba seguransa enerjétika, seguransa alimentár, no kontinjénsia hodi responde ba impaktu funu iha Médiu Oriente. Husi medida hitu ne'e, inklui kompras kombustivel ba rezerva nasionál, millaun 174.3, seguransa alimentár, no subsídiu kombustivel, alokasaun seluk ba rekrutamentu PNTL iha millaun 3, Prezidénsia CPLP millaun 2, ba RAEOA millaun 3.9, no reforsa rezerva kontinjénsia iha millaun 40.9. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.